Bantukin Pathian bia i hal nun i hrawmnak caan ṭha Bawipa na kan pek i hmasabik ah caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Biahalnak pakhatnak cu sualnak cu zeidah a si ti si. Sualnak kong hi Laimi lakah cun per dih cikcek in phomhmi subject cu si rua ti ka ruah i a cheu kan siate hoi hna nih cun zeitluk tiang in dah an ṭhen tiah cun sual le sualnak ti tiang hna khin sual cu cu si sualnak cu cu si ti bantuk hna khin a fawinak in mirang holh ka hman ve siah cun verb le noun a simi sualnak va tuah khi le cu kan hei tuahmi a sualnak hna tiang khan an ṭhenpiak ciammam hna i bia cu bia a si ngai nain Bible te chungah sualnak cu zeidah a si tiah tawinak in vun leh ka duhmi cu sualnak cu John nih tete khan bantukin Pathian nawl buar kha sualnak cu si. Biadang in ka chim siah cun nawl kan vun buar poah ah khin kan sual tiah John nih a ti caah Pathian he i ralchanh i nun paohpaoh kha sual cu si. Pathian ti lo ning paohpaoh i ti kha sual cu a si. Cucaah cun Pathian nih thlauhmi, fialmi rak kan ngei hlah sehlaw sual um le um lo zong hi kan rak hngal hnga lo i sual zong rak um hnga lo. Sinain Pathian nih a kan fial, a kan thlauhmi kha nawlbia cu si i a kan fialmi kan tuah lo i a kan thlauhmi kan tuah paoh kha Cathiang nih a tawinak in sual a timi cu a si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. Hi cucu lungchung zong in si kho, cun kan kut zong in si kho ti kha vun chim ka duhmi a si. Mah kong he pehtlai in aa chap duhmi kan um ahcun kan vun cham ta lai. E, tampi lunglawmnak kan nei. Pakhat te vun hal chap ka duhmi cu atu i na van chimmi ah khan sual cu Pathian nawlbuar a si tiah na ti. Siahcun David nih khan Sam 51 ah khan ka nu paw chungah khan misual ka si cang ee tiah a ti tikah khan kha khan teh zeitin na pehtlaihnak a nei? Si David siangpahrang pa nih ka nu pachung i ka um lio hrimhrim khan ka sual cang tiah a ti. Cu hi a langhter duhmi cu amah a hringsortu Adam sualnak a hei i hrawm ve ruang i misual ci a sinak kha tete a khan duhmi si. I amah nih khan letweight practical in buarmi le tuahmi le tuah lomi a ngei lo nain amah a ci hrimhrim, a line hrimhrim, a nature in a tabawa in David misual a si cangnak kong kha tete a khan duhmi si. I a siahcun amah nih nawl a buar lo nain Pathian nih tuah tuah hlah timi a pah lo nain ziah misual a si kun tiah cun a hringsortu a pa nih khan nawl a rak pah, nawl a rak buar kha sinak hrawmh a sinak kong kha David nih tete khan mi si ti kha van chim ka duh mi si. Chap duhmi um hnga maw? Cun pakhat te ka vun kal ta ṭhan lai i mah kong kha Adam sualnak kan hrawm maw hrawm lo ti kong zong kha sau deuh te zong in kan vun ceih ṭhan te hna lai i asiahcun sual kan ti lengmang mi silole sualnak a va si zongah kan ti lengmang mi hi aho nih dah a thawk hmasa bik hnga? Khoika in dah a rat i Pathian nih maw a ser chihmi si asilole aho nih dah Kawl holh cun a ṭi ṭhuin khoika in dah a rat timi ti kha. Si theologian pawl Bible cathiammi nih phungthluk bantukin an ngeihmi cu Bible nih a chim lo ahcun nang zong chim lo tein um ti khi phungthluk bia an ngeihmi si i cawn cio awk ah ṭha tuk rua te ka ruah i if the Bible is silent you be silent ti an ti. Bible nih a chim lo ahcun na chim lo kha ṭha ti kha si. E zei khom man law atu i a vun halmi kha chim awk ṭha ko rua tiah ka ruah i vawlei cung i sual ai thawknak hi amah Pathian cu si hrimhrim lo i amah belte Pathian nih a sermi Lucifer in ai thawk tiah chim awk a ṭha ko rua tiah ka ruah. Pathian nih Lucifer a ser lio ah a thiangmi a si nain Pathian cung kai duhnak, porhlawtnak, ruamkainak a ngeih caah Pathian nih cu Lucifer cu vawlei ah run thlak i a min zong ai thlen phahnak kha a si. A. A min ai thlen tikah Satan tiah a min ai thleng i cu Satan nih cun Pathian kha direct in a doh khawh lo caah amah muikeng in a sermi minung tu kha pialpi ai zuamnak in Evi le Adam sinah a langh i sualnak lei i lam a hruainak hna khan ai vun thawkmi si. Fawinak in kan chim siah cun Satan in sualnak ai thawk. Minung kan si siah cun Evi le Adam in sualnak ai thawk tiin chim awk a ṭha ko rua tiah ka ruah. Cu hi pehtlai mi um hnga maw? Hal chih duhmi ka orhlei zong kehlei. Cu tuzan cu a herh ahcun Baibal ca zong kan kau hna lai i cuka zawn ah matin ti ṭung ti bantuk Baibal ca zong rel chap in rel chih in dusa tein kan in suni hna lai. Kain sualnak hram ai thawknak kha Pathian in cun si loin Lucifer in a si tiah ti. I Isaiah a ngan 45 a hme pasarih ah kan hmuhmi cu Pathian nih hin zeizong vialte ka ser e ti. Chiatnak zong ka ser e, cun vanchiatnak zong ka ser i thluachuahnak in keimah sinin a rami si tiah a ti. Khakha zawn te ah khan vanchiatnak tiah a ti tikah khan zeizong vialte tiah a ti ṭhan tikah khan sualnak zong hi Tel dawh. Pathian in tel dawh a si hnga lo maw timi te kha. Bible ca ai ṭial ning hi zohthiam awk a ṭha ngaimi cu a biapi ngaimi cu Bible hi man side in le God side in ṭialmi si. Fawinak ka chim siah cun minung i hei cuanh i khuahmuh ning le amah Pathian nih direct i a chimmi tiin theihfian hi biapi ngaingai i cu i Isaiah nih tette a khanmi vanchiatnak cun zutlaknak harnak vialte Bawipa nih a ser ti cu amah nih a va sermi khi si loin a permit amah plan chungah a um tinak tu khi idea a si hrimhrim a hau. Cu a si lo a si siah cun Pathian kha sualnak hrampi a si tinak a si hnga i Bible dang ah khan ai kalh dih lai caah kha cacang na rel fate kha na thinlung chungah um hnga dingmi cu nenah Laitlang ah ruah sur ciammam i min a cim dih i cu min a cimhnak khua caah cun zatlak ngai khi si. Ho nawl in dah cu ruah cu sur i min a cimh tiah cun control a tuahtu cu amah Pathian a si. Makha zawn ah khan Pathian nih vanchiatnak, thluachuahnak zeizong vialte kha a ser tiin control zeizong vialte cung i nawlngeitu a si tinak caah khan kha biafang kha hmannak a si ti kha tawinak tein vun leh ka duhmi si.